Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫуллахи лагерьсем ачасене йышӑнма тытӑнӗҫ. Анчах та вӗсем ятарлӑ йӗркепе ӗҫлӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Сергей Яковлев кун пирки тӗплӗнрех каласа пачӗ. Хула тулашӗнчи 18 лагерьтен 15-шӗ ачасене йышӑнма хатӗр. Унта 3000 ача сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Пӗрремӗш сменӑра 300 ача канӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине шута илсе лагерьсем хупӑ мелпе ӗҫлӗҫ. Канакансемпе ӗҫлекенсем лагерь тулашне тухса ҫӳремӗҫ. Ашшӗ-амӑшне те ачисем патне кӗртмӗҫ. Роспотребнадзор хушӑвӗпе лагерьсене хушма хатӗрсемпе тивӗҫтерме тепӗр 19 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ.